היום יום כ' ניסן, פעם נכנס כבוד קדושת הרב חיים אברהם בן רבינו הזקן אל אדמו"ר האמצעי בחג הפסח לומר גוט יום טוב. אמאל איז ר' חיים אברהם דעם אלטן רעבנ'ס זון אריין צו זיין ברודער צום מיטעלן רעבן אום פסח אויף צו זאגן אים גוט יום טוב, באגריסן אים. וסיפר אז הרב חיים אברהם, ר' חיים אברהם האט דעמאלט דערציילט, שרבינו הזקן אמר, דער אלטער רבי האט געזאגט, פסח דארף איינער דעם אנדערן ניט מכבד זיין באכילה ושתיה, אבער נעמען אליין מעג מען. איז דא ווייטער אין דעם מקור וואס דער רבי גייט ווייטער און ער זאגט, היינו, מכבד זיין אדער מקפיד זיין וואס מען איז ניט טועם, איז פסח ניט אזוי. מען דארף ניט ענג מאכן מצד ההידורים של פסח, אבער נעמען אליין קען מען. דאס הייסט דער רבי אדרעסירט דא דעם ענין אז ס'דא די עניינים וואס מ'איז מקפיד און מ'פירט זיך, ס'דא די חומרות פון פסח, אבער ניט אויפן חשבון פון מאכן יענעם ענג, און אויב איינער וויל דארף ער קענען נעמען. און דאס איז בכלל די שיחה איז קענטיג איז א שיחה אויכעט וואס גיט נאך א הוראה וואס דאס איז בנוגע אז מען גייט אריין באגריסן יענעם זאגן יום טוב א גוט יום טוב ווי דער רבי איז ממשיך דארטן אין דער שיחה ככלל איז אין לובאוויטש איז מען געווען זהיר אפגעבן די קרובים גוט יום טוב. און דער צמח צדק פלעגט גיין צו די קרובים יעדן יום טוב זאגן זיי גוט יום טוב, באגריסן זיי, א חוץ פון ראש השנה, וואס דעמאלט פלעגט ער ניט גיין צו יעדן איינעם און באגריסן אים אינדערהיים, נאר אין שול פלעגט ער טרעפן אלע קרובים און פלעגט גיין צו זיי, צוגיין צו יעדן, זאגן לשנה טובה. ווען ער איז געווארן עלטער, ער איז געווארן שוואכער, פלעגט ער זיצן אויף זיין ארט, און אלע קרובים פלעגן צוגיין צום רעבן צום צמח צדק זאגן גוט יום טוב, אבער דאס איז געוועזן אזוי נוגע, עד כדי אז אמאל האט זיך איינער פון די קרובים פארהאלטן, האט דער צמח צדק זיך נאכגעפרעגט פארוואס איז ער נאך ניט געקומען זאגן לשנה טובה, פשוט א ענין פון נימוסים אז מען דארף מקפיד זיין באגריסן יעדערן גוט יום טוב, און די רביים האבן זיך אזוי געפירט אז מען האט באגריסט די משפחה מיט די קרובים, און ביי אזא געלעגנהייט איז רבי חיים אברהם אריין צום מיטלן רעבן, און דארטן האט ער גע'חזר'ט דעם ווארט בנוגע אז מכבד זיין יענעם זאל מען ניט מכבד זיין ווייל דאס קען מאכן יענעם ענג, ער האט זיך זיינע הידורים, אבער נעמען אליין מעג מען. איז דא נאך א שיחה פון רעבן, פון פריערדיגן רעבן, וואס דארטן אויכעט רעדט ער וועגן דער נקודה, זאגט ער איין שורה, פסח איז מען ניט מכבד, אבער מען דארף געבן א אפשרות צו נעמען, מען דארף מאכן ערמעגליכן יענעם ער זאל קענען נעמען, דאס הייסט אז ס'דארף זיין עפעס און זאל יענער אליין באשליסן צי ער וויל אדער ער וויל ניט נעמען.